Khe Isor ni kautma wo chung hah na, tini no bai khe Isor ni kautma chung san halaima ri khaphang uaingsouhmo le, gbangma chini sangsari ong ye tongnai khathoi ya rao bai khe ye chung no sa ou. Nrao ni Isor, nrao khathoimo pho Isor no, akhe chung tui tongmo, chung khathoi tongmo pho Isor no, Isor le, nrao pho Isor, ching pho Isor baoh ha sei. Are ye khathoi ya rao khe prai bo dei khe saphlai ou. Isor le saohmul slái tong sei, ba obotar slái tong sei. Nang ni Isor pho Isor no, chini Isor pho Isor no. Are hing ye bangma khathoi ya, tre tre sangsari tongnai rao bai khe sa ou. Bodei khe chung khathoi ya no sa khe chung khathoinai rao rangma no doh thouh thanng ou. Brekhe phikhlai nai. Abo dei khe se chini thing yo khaphang wo souhphai thanng ou. Mi abo ni kautma no chung salai na, chung khathoi tongmo Isor le tre tre sangsari tongnai bai, tre tre dormo tui tongnai bai khe juda. Chung khathoimo Kchusoyang Isor no chung khathoimo le tre tre ni Isor dei phung ya. Chung khathoimo Jisu Khristo le bung keha chouh se lama, bung keha chouh se gboima, bung keha chouh se rangma. Are ye chung Bible por khe chung mai ou. Phai di, abo kautma no skang chung pore chung hlai ra na. Chung khathoimo Isor Jisu Khristo le brekhe mai sing khe, Johon bsung 14 ni 6, aro pore khe chung mai ou, Jisu bung no sa ha, Ang no lama, ang no gboima, akhe ang no rangma. Aini deing ong ya khe Apa ni thing yo le thanngmai ya. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Abo sangsari rao nrao pho Isor, chini pho Isor hing ye brao samo ma, chung bo kautma bai khe chung phikhlai mai ou. Ro chung pore khe srai khe mai ou, Mpha Isor ni thing thanngnaiha sing khe, ang no lama, are sa ou. Thema ro chung simo le Jisu Khristo keha chouh se Mpha Isor ni thing yo ba, Kchusoyang Isor ni thing souhmaima ni lama le Jisu Khristo keha chouh se. Tre lama mtong, mtong khe tongmo mthaima ong ya. Aro mi ro chung uaingsouhma le je brouh Jisu Khristo no khathoi nai, bung no yachaoh ye la nai, bung keha chouh se abo lama gboi, Mpha Isor, ba Kchusoyang Isor ni thing souhmaima lama le Jisu Khristo keha chouh se. Mami sing khe chung Bible pore khe chung mai ou, chung brouh mnusu rao le pap ni bthaima wo klái ye se Mpha Isor bai khe chung krunglai mai ya ong ye thanng ou. Kchusoyang Isor bai khe ye chung krunglai mai ya ye chung relationship chung cho ye thanng ou. Pap ni bthaima deing yo. Mami chung Bible pore khe chung mai ou, chung brouh mnusu rao le bera lama kro dei se kropai ye thanng ha, are ou. Chung Isaiah 53 verse 6 rao pore khe chung mai ou, chung brouh mnusu rao le bera lama kro dei se chung le kropai ye thanng ha. Chung bodei khe kropai thanngphi pho, Kchusoyang se chini joto ni hamyama no bini sahka wo bausa ye la ha. Kchusoyang Isor se ba Jisu Khristo chini hamyama, chini pap bthaima rao no bausa ye Kalbari kros wo bo oso keha bai khe thoi ye, chung no lama Jisu Khristo ni chung no lama phiao ye ri ou, Mpha Isor ni thing souhmai ni panda wo. Bung keha chouh se lama, are sa ou. Bung keha chouh se chung no tuikhouhnaiha. Chung pap namo chung klái tongmo tuikhouhnaiha, Jisu Khristo keha chouh se. Bung se chung pap wo kmapai tongnai rao no, chung kmapai tongnaima rao no mthang ni, urtu ni hing ye phainaiha le Jisu Khristo keha chouh se ro purthimbi yo. Chung Bible pore khe chung mai ou, Luk bsung 19 ni tang 10 aro pore khe chung mai ou. Chung kmapai se tong ou, bera lama kro dei kropai ye kmapai se tong ou, abo no urtu khouh ni hing ye phainaiha, Mpha Isor bai kpal khe chung no krunglai ni hing ye phai ri naiha Jisu Khristo keha chouh se. Bung se kmanai no urtu naiha le. Khe ma thohphi ya chung tre pore khe mai ou, Jisu Khristo keha chouh se brouh rao no maya ongmo bai khe ye brouh ni rubo la ye phainaiha. Jisu Khristo le Isor bsaoh se. Bo se chung no urtu ni, chung kmapai tongnaima, chung pap wo klái tongnaima no urtu ni hing ye phainaiha Jisu Khristo se. Brouh mnusu ye bung achai phai ou. Khe ma thohphi ya ro chung siphehma le tmai sing khe, Jisu Khristo de se Isor gboi no maima ni lama le tong ou. Jisu no mai khe se chung Isor no chung mai mi ong ha. Jisu no mai khe se tre tre no maimo bai le Isor gboi no maimo ong ya. Jisu no mai khe se chung Isor gboi no so. Tma mi sing khe chung Bible pore khe chung mai ou, Khupor Kaham Johon bsung 14 ni tang 9 aro pore khe mai ou. Ang no nuhnai brouh no Apa no pho nuh ha, are ou. Ang no nuhnai brouh le Apa no pho nuh ha, tma mi ang bai Apa le baohha Isor se, ba thangha Isor se, gbomha Isor se, are ou. Are mi Jisu bodei khe bung claim khe tong ou, bung sa tong ou, ang no nuh khe Apa no pho nuh ha, Kchusoyang Isor no pho nuh ha, are. Are mi chung khathoimo Jisu Khristo keha chouh se lama. Tre mtong mtong khe ye lama kroi. Ang no lama, are sa ou. Aini deing ya sing khe, are sa ou. Srai khe. Aini deing ya sing khe Apa Isor thing yo thanngmai ya. Kchusoyang Isor thing yo sohma. Bo bai khe krunglaima ni keha lama, keha yakkhrai le Jisu Khristo keha chouh se. Thema ro chung sima le Jisu Khristo keha chouh se lama ni tong. Tre tre religion ni, tre tre dormo ni yo chung abo Isor thing yo gre khe souhmaima lama kroi. Bo no chung srai khe sima. Tre keha khe Jisu Khristo bung sasaoh no sa ou, ang se gboima, are ou. Ang se gboima le. Tre tre ro purthimbi yo gbangma dormo tong ou, gbangma religion tong ou, gbangma dormo ni samung tang tongnaima tong ou. Himba gboima le ang se, are sa ou. Ang se gboima, are sa ou. Chung Bible pore khe chung mai ou. Gboima no nrao si nai, abo gboima se nrao no sleing kouh ri nai, are sa ou. Gboima no si khe se, gboima no mai khe se nrao pap ni sleing kouh nai, are sa ou. Yar ma bo gboima no sbo phi se khe Jisu Khristo se. Jisu Khristo se gboima. Isor mmung ni brom kathaoh ri ye tong ou bini thing se. Chung Kolosa bsong 2 ni tang 9 aro pore khe chung mai ou. Jisu Khristo se gboima ong ye tong ou. Yar mi tre tre le gboi ya ma se. Bung keha chouh se gboima. Nrao gboi bthai no si nai, abo gboi bthaima se nrao no sleing kouh ri nai. Chung abo gboi bthaima no chung si ni nang ou. Jisu Khristo no chung si ni nang ou, abo gboima bthai no chung mai ni nang ou. Chung yachaoh la ni nang ou, abo khe se chung sleing ni kroih nai. Are ya se khe purthimbi yo tre le gbangma gboi ya ma tong ou. Gboi ya ma lama tong ou. Phola hamya ma tong ou. Phola kaham tong dei no phola hamya ma tong ou. Kchusoyang Isor tong dei no hamya ma pho tong ou. Kaham tong khe hamya tong ou. Abo dei khe ro purthimbi yo hamya ma gbangma se. Chung Bible pore khe mai ou. Dophaima Johon bsong 4 ni tang 1 pore khe mai ou. Aro phola hamya ma ni kautma no phrung ou chung no. Yar mi gboima le sbo phi ya sing khe Jisu Khristo se gboima, ro chung uaingsouhma. Kethamma khe bung sasaoh sa ou, ang se rangma, are ou. Ang se rangma. Chung uaingsouhma le Jisu Khristo no mai khe se chung rangma gboi no mai mi. Bung no khui ye le keha pho thang ye tongmaima lama kroi. Jisu Khristo no maimo ni khui le tre lama kroimo panda wo, bung no je mai ya khro le, bo le thoiphung wo se tong ou. Je brouh Jisu Khristo no mainai le bung le thangmo ma, jonom jonom thangmo ma gboi se mai ha. Chung abo ni kautma chung Bible pore khe chung gbangma mai ou. Khupor kaham Johon bsong 1 ni tang 4, aro pore pho chung mai ou. Akhe bsong 3 ni tang 46 aro pore pho no chung mai ou. Aro chung pore na, Bsala no khathoinai brouh le jonom thangmo se mai ha. Bsala ni kau no la ya brouh le thanng yag naima nuh ya. Himba Isor ni ging se bini sahka wo bathaoh ou, srai khe ro pore khe chung mai ou. Bsala no mainai le, ba Jisu Khristo no khathoinai le, bung le jonom thangmo se mai ha, are sa ou. Himba bung no mai ya kho, bung no khathoi ya kho rao le, Bsala ni kau no la ya brouh le thanng yag naima no nuh ya. Himba Isor ni ging se bini sahka wo bathaoh nai. Isor ni ging, Isor ni ging se bini thing bathaoh nai. Je brouh Jisu Khristo no mai ya kho, je brouh Jisu Khristo no khathoi ya kho le, Isor ni ging no bathaoh nai. Abo le bukti yo sing khe thoimo wai ni ma, hor masasu, hor brung, norok wo kláimo ma se Isor ni ging ni last final destination la aro se. Yar mi ro chung srai khe sima le Jisu no mai khe se abo rangma, abo lama, abo gboima no chung mai mi. Je brouh Jisu Khristo no mai ya kho le thoiphung wo se tong khou, thoimo wai ni ma wo se tong khou. Abo no chung tre tre Bible pore pho chung mai ou. Khupor kaham Johon bsong 7 ni tang 10 yo pore pho chung mai ou. Sihkhao le khao ni, mthoi ni, akhe skmoih ni hing ye se phai ou. Ang le brao thangmai yag naima no brao kluklái khe maimai yag naima hing ye se phai ou. Jisu Khristo le sa ou, sihkhao le khao ni, mthoi ni, skmoih ni se phai ou, abo no phola hamyama Soitan. Bung le chung no skmoih ni, mthoi ni, akhe se phai ou, sihkhao ong ye se phai ou. Bo se Jisu Khristo le brao thangmai yag naima no kluklái khe maimai yag nai. Chung thangmoma mehnai panda se, chung rangma mehnai panda se, Jisu Khristo le phai. Abo no bung le sa ou, ang se rangma. Ang no mai nai le jonom thangmo se mai ha. Are mi yo chung uaingsouhma, tre tre dormo rao bai khe chung ta selai nai khe, tre tre dormo no le chung gboi khe nuhmai ya. Gboima le bung keha chouh Jisu Khristo se gboima. Bung le sa ou, je brouh houhkhoi tongnai rao, are hing ou. Je brouh houhkhoi tongnai rao, phai di hing thi se. Ang se nrao no houhkhoimo no bsangnaiha le ang se. Houhkhoi tongnai rao, kang tongnai rao, aini thing phai di, are sa ou. Nrao kang tongnai rao, nrao kangmo ma. Nani khaphang wo houhsi di yo toisa chrom ye hiol ye tongma, khakhoma khangsama mai ye tongma, nrao no ang ri nai, are sa ou. Je brouh kang tongnai rao, nrao no ang toisa ni thing yo solkhouh naima, abo khe Phola Kthar ni kautma no bung sa se. Phola Kthar se chini thing tong mi sing khe, chung khakchangmo no mai ou, chung satisfy chung ongmai ou. Hamyama ni sal wo pho, uanama ni sal wo pho, dukho kosto ni sal wo pho, nrao no ang khamsangnaima ri nai, o kang tongnai rao, o houhkhoi tongnai rao, are sa ou. Akhe thoimo ni bahchama pho Jisu Khristo sa khe nang chung no. Je brouh ano khathoinai le bung thoiphi pho, uchih thangphi nai, are hing ou. Chung Bible pore khe mai ou, Khupor Kaham Johon bsong 11 ni tang 25. Jisu bung no sa ha, thoimo ni thangsa yag naima bai rangma le ang sei. Ang no khathoinai brouh le bung thoiphi pho uchih thangphi nai. Srai khe sa ou. Bung thoiphi nang pho uchih thangphi nai, resurrection ni kautma, uchih thangsama ni kautma. Are mi ro chung uaingsouhma le, Jisu Khristo ni khui le keha pho tre le gboima no chung nuh ya. Akhe lama no pho chung nuh ya, Kchusoyang Isor bai khe krunglaima ni lama, Jisu Khristo ni khui le tre le kroi. Akhe rangma, jonom wo rangma mai ye thang ye tongma, bo thoipaima ni yakgu pho chung thang ye tongma rangma pho Jisu Khristo se bung se. Je bung no khathoinai, bung no mainai, bung no yachaoh lanai, brao se thoipaima ni yakgu pho jonom wo thang ye tongma bthaima le tong ou. Akhe mangthoh phi ya chung tre si phi ma, je brouh Jisu Khristo no mainai rao le, bini bkha bsing ni thangmul, bini tongmung akol pho slái ou. Ro purthimbi pho je brouh Jisu Khristo no gboibi dakdo khe yachaoh lanai rao le, bung le brouh keha thangmul kta se ong ha. Thangmul kta se achai snamnaiha se ong ha. Abo dei khe se tong dei tong dei bini thing le samung kaham pho bthaima nuh nai se. Tma mi sing khe chung baptisma chung la ou. Baptisma lamo ni bthaima le tma mi sing khe, ang pho Jisu Khristo bai pal thoising ha, tei yo skrum le thoising se, akhe bahchaphi ha. Ang le uchih kthang khe bahcha ha. Taoh ang thang tongmo le Jisu Khristo ong ye thang tong se. Are Sadhu Pol chung no phrungmo tong ou. Roman bsong 6 ni tang 2 ma chi tang 4 ma rao por khe chung mai ou. Chung khathoi baptisma lanai rao le, aini thangmul kcham, aini tongmung akol kcham no le, ang le aro se mthoipai ha. Uchih bahcha ha. Kthang khe ang bahcha ha. Ang le taoh le thangmul kta khe Jisu Khristo ni baoh chouh wo le thang tong se. Are. Abo dei khe chung le brouh kta se ong ha. Chung khathoinai, joto suh khathoinai le abo kcham no bera ha. Tai si ya pho ang khathoi ya kho tong phuh ni tongmul kcham akol no ang bera ha. Taoh le thangmul kta se ong ha. Phola Kthar bai khe ang aini thing yo tuithehmo no panda kheno, chung khathoinai rao thing le tong dei tong dei yo chini thing le samung kaham nuh ou. Mami kha bching se slái ou, Jisu Khristo no mainai rao le bsing ching se slái ou, sahka pol ha ya. Je brouh Jisu Khristo no khathoi ya rao le, brao ni tongmung akol sláimo le mku pol ha se. Being no phruh ri man se ongmai ou. Himba je brouh Jisu Khristo no gboibi dakdo khe mainai ni akol sláimo le bsing ching slái ou. Mami Phola Kthar se bung no phrung ye tuisa ye, bini thing yo thangmul kta tuibi ou. Abo no chung Bible pore khe chung mai ou, Tito rao wo chung pore mai ou, bsong 3 ni tang 14 ma. Chung le, chung khathoinai rao le, tongmul kta mai ye, chini akol no pho Phola Kthar bai khe snamruh snamruh khe tuisa ye se samung kaham thai ou, are. Abo no chung uaingsouh na, Christian rao thing samung kaham nuh ou. Christian rao thing samung kaham nuh ou, abo le tma tma sing khe, Christian rao gbangma samung kaham kaham tang ou. Hospital doctor rao khusa ou, school rao khusa ou, akhe clinic, orphanage rao khusa ou, homeless shelter rao khusa ou, emergency relief agency rao khusa ou, bodei khe se gbangma Christian rao deing yo brouh rao ni bo panda kaham bthaima samung ktor ktor tang ye Christian rao khusa ou. School khusa ou, joto bo panda wo kaham Bodei khe chung no bo no Jisu no khathoinai rao ni keha akol, brao thing hammo ma nuh ou. Bo se Jisu Khristo no mainai rao se bodei ma samung kaham tangmai ou, bo ni khe le tangmai ya. Bo no chung uaingsouhma. Tre keha sanai, keba ma le kmai sing khe, chung khathoimo Jisu Khristo ba Kchusoyang Isor le maya bsaoh so se. Chung Bible pore khe chung mai ou, dophaima Johon bsung songrimo ni tang chai chini tang chido, aro pore khe chung mai ou. Isor bsaoh se maya are, Jisu Khristo se maya. Are mi bo maya se purthimbi yo gift ktorther le. Khakchang sing rimo ni bsing yo ktorther thaoh le bo gift le maya se. Maya le jema tang rimai ya. Maya se ktorther. Chung Bible pore khe chung mai ou, asamo khathoimo khe maya. Bo mungtham se thir khe tongnai hing sa ou. Arphuh aro bsing yo ktorther le maya are hing sa ou. Bo maya no Kchusoyang Isor chung brouh mnusu no maya ong mi. Keha no pho kmari ni mchu ya, keha no pho norok wo hoih ni mchu ya, joto no tuikhouh ni mchu naiha Kchusoyang Isor se, ba Jisu Khristo se, chung no maya ongnaiha se. Abo no chini bislái yo Kalbari kros wo thoiphai ou. Bodei khe ongnaiha Jisu Khristo se. Tre tre religion bai juda se. Chung no asuh ham yag ye, chini baoh panda wo samung ktor tangnaiha se. Isor purthimbi no asuh so khe maya ongnang mi, bini bsala keha chouh tongmo no ri ha. Maya ongmo ni karon no se bini bsala keha chouh tongmo no ri ja ou. Abo dei kheno je bung no khathoinai le kmai yag nai se kroi kha, himba jonom thangmo se mai ha, are sa ou. Are mi chung uaingsouhma le tmai sing khe, Isor le chung no maya ongnaiha Isor se. Chung khathoimo Jisu Khristo le tre tre religion bai juda se. Chung no maya ongnaiha se. Chini baoh panda wo samung ktor tangnaiha se. Chung no kmari ni mchu ya ha. Chung no bung bai pal khe bini bsa sari yag khe tui ni mchunaiha Isor se. Are mi ro chung uaingsouhma le kmai sing nai di. Tre tre sangsari rao pho no sa ou, nani Isor pho, chini Isor pho thangha se. Obotar slái tong se, rubo slái tong se. Nang hula rao grongha, grongha khe se malai nai. Abo no chung khathoimai ya. Abo no chung yachaoh ye lamai ya. Mami Jisu Khristo keha chouh se lama ong ye phai ou. Jisu Khristo keha chouh se gboima, Jisu Khristo keha chouh se rangma. Aini deing ya sing khe Apa ni thel thanngmai ya, are sa ou. Aini deing hing sa ou. Sasaoh no bakhan khe sa tong ya. Himba bini deing keha chouh se lama ong panda se sakhouh ye ma khnari mi sa ha Jisu Khristo le. Ang keha chouh se lama. Aini deing ya sing khe abo Mpha Isor bai ye krunglaima le nang le lama kroi. Ang keha se, tre tre ni ye bangma tong tong khe lama bang tong ya. Ang keha se lama. Srai khe bung sathoh ye tong ou. Are mi chung uaingsouhma phai di, chung sangsari tongnai rao pho chung uaingsouhma se. Jisu Khristo samo no chung uaingsouh nai na. Bung se chini panda wo Kalbari kros wo chung no ham yagmo ni, chung no khatungsung nuhmo ni, chung no urtuh ni hing ye phainaiha. Isor bsaoh ongphi tong ye se brouh ni rubo lakhaoh ye phainaiha Jisu Khristo se. Chung no tuikhouh ni hing ye. Ang pap ni dosa wo gbehma se bung se aini panda wo Kalbari kros wo thoi ou. Aini dosa no yachaoh la ye Kalbari kros wo thoi ou, ang tuikhouhmo me, ang mukto me nai rao panda wo. Bodei khe naiha Jisu Khristo se. Abo no chung sangsari yo chung tongphi pho, abo Jisu Khristo abo gboima no si khe nrao sleing kouh nai hingmo ma. Abo Jisu Khristo no simo panda no chung bung no yachaoh ye ma la ou. Abo sleing ni chung kouh ou. Soitan bai khe gboi ya ha. Ro purthimbi yo gboi ya ha tong ou. Bung bai khe khara ye tong ou. Sigol ktokto bai nuhmai ya ma mdu bai khe ye khara pai tong ou. Abo no chung Jisu Khristo no khathoimo khe chung taingkhing ye chung phai ni nang ou. Je brouh bung no khathoi nai, Jisu Khristo no yachaoh la nai, bung se abo gboima no mai ye, abo pap ni sleing, thoiphung ni sleing, abo thoi ye tongma, bo purthimbi tongnangsa bo chini bsaoh mang thoi nai, abo ni pore pho jonom wo chung thoi ye tongma ni sleing chung kouh ye, chung mukto mai ye, tuikhouhmo chung mai ou. Are mi chung sima le kma, Jisu Khristo keha chouh se lama, Jisu Khristo keha chouh se gboima, Jisu Khristo keha chouh se rangma. Akhe Jisu Khristo no khathoinai rao thing se, bukha nchi yo, bkha bu nchi yo slái sa ye phaimo ma, akol hammo ma pho no tongnai tongnai bai khe nuh nai. Akhe Isor ni maya wo chung gboma onglai nai. Bo no chung uaingsouhma. Ami khakchang ha tre gbang Isor ni kau sasi ya, chung srai khe mchinai asa khe ou, tini chung khnalaimo, salaimo ni yo chung no mchimai nai bai khe samo phrangmai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri nang thou. Khakchang jora le chih tui thini yaphaih ri ou.